ole fia fia matote alalanga inaleleo ole oli oli matote alalanga mabese lofa maoni matote alalanga inaleleo ole manu malo Leto e fai mai leto e te fai tua kana I pea I luma manu malo ai ai le leona osa yuta Halleluiah amen Fia Matote alalanga ina leleo Ole oli oli Matote alalanga mabese Lofa maoni Matote alalanga ina leleo Ole manu malo Amre vesa pati mo Yesu ne fiaf. Manelo tula mai le la tale au pese ia fa nale na su atu fa felo ile tatu kalesia fa talo fa se au ya na to su mele lo waval ne fiaf. Halleluiah.
tato le fiafi ya le amatalia sauninga fa talofa fa felo ya tato ekalesia suafa manualo Yesu Keriso el ne fiafi malol fa manlos malo foi lo to nga lulu ile tua blan ngaluenga fa felo fa pito ya tato malo siasi ya stinalo ile tulem na to fa fine siuso foi ya ave se pati mo ilato fa felo ai foi le tua ao sunga ya faswatuai Maya fatili ya avispati moia haleluya ia le tua maule no tato mafuta na tua a me Samoa tato fai taulanga ile tua nefia mawalunga le inga le tua atu taru sanga ina la wafio ia tato kalesia ne ya fiafi ta pena lo loto la fa pena ona moli mai sua folo tato watua a le moli mai fai mai fiang pa ia le tua sala moiva so malvalu fa opono o pu maleo sofao yo to alalanga to ai luma o le atua le tupu silsili melele ne fiafi sauni te alanga le atua a fa pena na ili atu sofao le ne fiafi ta pena foi ia pena fa pena na mon mai swa folo tatu atua le ne fiafi haleluya. Mulmai sua folo tatu atua le fiafi haleluya. Lord of Lords, King of Kings, ole tua ole mafama mau ia oia mai mau e watu le fama mau e tu mau le tua haleluya. Praise you Jesus. Jehovah Shalom, the Lord our peace. Yahweh Mikadesh, the Lord who sacrificed and made us holy. Jehovah Adonai, our Master. Jehovah Elohim, Creator, mighty and strong God. Yahweh Rohi, the Lord our Shepherd. Yahweh Sinkenu, the Lord, our righteousness, Elrohi, God who sees, Yahweh Sabaoth, the Lord of hosts, Jehovah Jireh, our provider. Hallelujah! Praise you, Jesus. Fafeloaia isua folo tata watua. Tapena la uloto le nefiafi. La tata ubalaunia. Le tupu o tupu male lio lio le atua atua. O le atua silsiliase. Hallelujah. Praise you, Jesus. Glorify your name.
Hallelujah. Praise you, Jesus. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord. Saturate me. Praise you, Jesus. Hallelujah. Saturate me in your anointing. Now, Lord, toilet to Saturate me in your presence. Yes, Lord. I've got to have more of your anointing in my life. Saturate me, oh Lord, Oi matoa la fangau, oi lo matoa tua. O matoa ngai mai moli atu la matoa taulanga. O le viinga, o le whamanu, o le whanenenga, o le loto whawhetai. Matoa tapala wa fio lo matoa tua. Awa matoa te mo mia lo mamalu, matoa te mo mia lo whaunga. Whau le taulanga la whanau. Ia manongi le lei o fufonga le viinga la whanau le whiawhinei. A fio mai a oe lo matoa tua. E whamanuia, i maftanga la whanau. A fio me taitai, ta poinga la whanau. Se ao la vai lo na whaiunga lo matoa tua. A ia via i oe lo matoa tua. Hallelujah. Praise you, Jesus. Glorify your name, Jesus. saturate me in your anointing. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Saturate me in your presence. Yes, Father, saturate us. I've got to have more of your anointing. Yes, Lord. Not do it alone, Saturate me, oh Lord, today. Tanielu to the prophet, Tanielu, Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Sing it one more time. Great is the measure Think about his love. Think about his love. Think about his love. Think about his goodness. Think about his grace. Think about his grace that brought us through. For as high as the heavens above, so great is the measure of our Father's love. Tanielu to the prophet, Tanielu. Hallelujah. Alama to the yellow prophet, Tanielu. You have been so faithful to us, Father. You have been so faithful to us, Lord. Father, thank you for your mercy. Thank you for your grace. Thank you for your love. Thank you for your protection. Thank you for your provision, Lord Father. Thank you for always providing for us, Lord. Thank you for providing the sacrifice that we will never forget, Lord Father. Thank you for the cross. You have given your one and only Son, Jesus Christ, to replace us. Tomorrow we are so grateful. We're so grateful to have you,
grace, Lord Father. Lord Yesu, we so name of tongue our macho fata simai. Ilene yafi yafi. Macho choma ya boli boli ya tuyati ole fafetai. Father, we thank you, Jesus. We thank you, Lord, for your mercy and grace. Thank you so much, Father, for all that you have done. Thank you for your protection, Father. Hallelujah. Let's sing it. Hallelujah. We see 25 Samoa. Man matu ile lofo mole ngale leyo le tua. Yate oe ma ule leyo yafi. Thank you, Jesus. Man matu ile lofa. Malea ngale leyo le tua. Kolona lofa tua. Vaaia poa ina mai. Ema waluma ole naniluna. Ema tauti atelele lofa ole su. Come on, I want to sing one more time. Ema tauti atelele lofa ole su. One more time. Atile lofa. Yes, Lord. Malea maleleo le atua. Olona lofa tua. Vaaia poa ina mai. Ema waluma ole naniluma. Ema tauti atelele lofa ole su. Ema tauti atelele lofa ole su. Ema tauti atelele lofa ole su. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Saudi at the best of my mafia feel over to in the yafi. Sing him a new song. Dance to him all day long. Hallelujah, because he deserves all the glory, honor, and praises. Thank you, Jesus. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a new song. Pick it up. Sing unto the Lord of the earth. Sing unto the Lord a
Lord. Come on, I cannot hear you. Someone say, praise the Lord. Yes, my soul belongs to the one and only God. Come on. My soul does magnify the Lord, My spirit. and my spirit praise His name. Even death now. Even death could not hold it captive. Even in the grave, He is Lord. Even death. Even death could not hold it captive. Even in the grave, He is Lord. I feel Feel like running, skipping, praise the Lord Come on, church. for what He has done. He has done so much for you and I. Set my spirit free. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has Come done. on, I feel like going. Come on, run for Jesus. Feel like running, skipping, praise the Lord Yes, sir. for what He has done for me. He has set my spirit free. Feel like I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done. Come on, let me tell you something. Now let's go. Stop and let me tell you what the Lord has done for Oh me. yes, come on and stop. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my He body, healed my body, my soul. my soul, baptized me with the Holy Come on now. Ghost. Stop and let me tell you Come on, stop one more time. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Oh yes, sir. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, My body, my soul. my soul, Yes. baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for Now let me. you see the rain It's raining all around me. all around me. I can feel it. I can feel it. It's a lot of rain. Right on Jesus. Right on Jesus. We send for rain Until love. until we are wet, until we Come are on. soaked. Receive the letter. Let it rain in. It's raining All around me. all around me. I can feel it. I can feel it. It's a lot of rain. right on Jesus. Right on Jesus. We send more rain Until love. until we are wet, until we are soaked, until we are wet, until we are soaked, Come on now. until we are wet, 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 Soak, soak, soak. soak, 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 Wet, wet, wet. wet, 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 Soak, soak, soak. soak, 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 Wet, wet, wet. wet, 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 Soak, soak, soak. soak, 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 Wet, wet, wet. wet, wet, wet. Soak, soak, soak. Come on now. Rain on me, Oh yes, Lord. rain on me, rain on me, oh Lord. Yes, oh yes, Rain on me, oh yes, gonna rain. rain on me, rain on me, oh Lord. Yes, I feel the rain. I feel rain. I feel the rain. I feel rain. Yes, you
be glorified, because you deserve all the glory, honor, and praises, Lord. You are all that we need, Daddy. That's why we're here tonight, Lord Father, is to praise you. Bottom of our heart, Father. We dance, that we sing songs to you, Lord, because you mean a lot to us, Lord. This life is nothing without you, Daddy. Yes, Jesus. I saw the Lord seated on his throne. He was clothed in glory, exalted high, and the train of his robe filled the temple, and the angels circled around him, and they cried, I saw the Lord. He was seated on his throne. Seated on his throne. He was clothed in glory. He was clothed in glory. Exalted high. Exalted high. And the train of his robe. Filled the temple. And the angels circled around him, and they cried,
E whai e mātou, lau whātusa lo mātou te mai. O lau viinga whai, e mai o mātou tūro mātou te mai. E a whapeo na whapulupula i oe tēri. Mātou mai o lau e kale sia i le ni a whiawi. Mātou mai le loto mawalalo. Mātou te moli moli ati ati oe le taulang o le viinga. O le whawhetai, o le whamanu, o le whanetanga lo mātou te mā. Awa e te tau I ate oe lo mātou atua. Daddy, we sing this song of Father from the bottom of my heart. Because you deserve it. You deserve all the praise, Father. Praise your name, Daddy. It all belongs to you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Oh Lord, magnificent and holy is your name. How excellent and worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah to you, Lord. Magnificent and holy is your name. Oh Lord, magnificent and holy is your name. How excellent and worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah to you, Lord. Magnificent and holy is your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb that was slain. Magnificent and holy is your name. Magnificent and holy is your name. Pare oe le viinga lo mātou atua. O lau whioe o le viinga lo mātou atua. Pare oe lo atua. You are worthy, yes, Father, we sing the song from the bottom of our heart. Hallelujah, hallelujah to you, Lord. Magnificent and holy is your name. Hallelujah, hallelujah to your name.
For you are the beginning and the end. You are the Alpha and the Omega. There is none like you, Father. For every tongue will confess, for every knee will bow before you and declare that you are Lord and King of kings. Praise your wonderful name, Lord Father. We are nothing, Lord Father, but it is all you. Thank you, Jesus. And holy is your name. Magnificent and holy is your name. Magnificent and holy is your Taua tatu sauninga lea kapi o le tatalo mo le mamalu leo le atua tato te talo ai pea teni uma maaso uma ona le mamalu wa uma na ona malele ele le tato tama fai au tama apostolo ya o ngai mai mamalu leo le atua. So I want to tell you elenga vakalo, we have to prepare ourselves langa o le mamalu leo fio me o le mamalu e matautia. So we have to prepare ourselves. Taimi taunu balki the glory leo le tua ua papena ona eta pena. A tame lalu pese a tauni talo mo mamalu leo le tua.
Indeed, He is moving mightily in this place. He is in this place. Our God is in this place. He is here. He is here. Jesus is here. Oh, glory and honor to you, Lord, through Jesus Christ. And all God's children said, Amen. Yeah. Mano le faitau langa I le tu e ala lau inga. Tolu e langona foi lona pai mai si tia pe faina e sau mani venga ni fiaf amen. Maftianga. Ya. Ele pelo tanto tua. Na tele tua tanto le tua o ele tua o o fa va amen. Sina upu fa malos taimol fa. Upu fa e fa malos. Fai la unga es fumantas. Vai aí upu fa pea. Tai au ye lulu ye usaito. O foi le mapuro lima ile afiafi. O wa tele ilo po le fea manuia. O le nei po le na. Pe nga tusa ona le le yo ye me lu amen. What I'm saying is tonight it's time to give to God. Amen. When we come to worship God, we're supposed to give to God. Whatever we choose, cheerfully, amen, happily. Yeah, umal tayo, manuia tayo. Just how we therefore in the fifth, manuia for the fifth. Amen. Never mind, your friend, I'm going to lope and we are men apole. They manuia for the fifth. Amen. Yata pena la for I me fala me la family for prefa. Olena te mana tuna le matangi ele lulu saito. Roen te va vai yao. Ele se le voi amen. O te pole. Wana yese me te pole. Me alo file le fa ngai el top. Me o lo ainga. Man so tamait le pidi o la lanchi nga ruenga pole aonga. Pole ala was is me fa love. Esa unilo for ile tu. For in tautia le ion na kalesia Makedonia. Amen. Fa te polo na for in kalesia le Ronaldo matiwa en for ila. Duko ni to ivana ya. Amen. At polo yo to fa pena vo la ko ni to tau. That to lo mai nei fiaf. What I'm saying is, if you look at the wind, or storm is coming, you won't sow anything to the kingdom of God. Look at the clouds, oh, the rain is coming and you won't sow. Amen. But the Bible is calling us, sow, give to God, sow something into the kingdom of God, and He will bless you. Amen. El fasi upu fa pena e fai wei polu. Au le fu ye tele lana lulu. Tele lana sel. Amen. Ai titi foi lana lulu. Ai titi lana sel. Ya. Awa ye lulu. Kon nito e ono. Amikalti e ono. Ole ele ungi ya le tuo. Le lulu ila alitino. Le me pala sel mai hele me pala. Le lulu ila le nganga ma we yele o lai fa amen fa man we yele le tu e no se fo e no wo le no ai e ma wo le o lai fa amen ta me se ta to ta Your
God. You have blessed us with so much. Umanuia ainga, umanuia whanau, umanuia la wekalesia. Whamanuia le whaia la whanau le nei fiafi. Umanuia e se apenana whasoina wa ngāru na whaia le kalesia. Ia maulunga lo vi inga no matu. Tuela ya Yesu, alalanga la whanau. Amen. Mele toi fale tele lau pati mo Yesu ne fiafi. Ele leile tua. Ai e poli mele le leila le ku e pikau le o kele o le ku le leia so ma amen. God is good all the time. Halleluiah. Ia fa malulu aku ka ku ekalesia o le ale inga ko sfanga ngai. Ela ku aku le sa fa penan fa awa ale la ku inga sa oloa i le kalama le evangelism team i ne fiafi. Ya, toi fa tele lo pati mo Yesu. Halleluiah. Ia ta pena mai le au e lua i te ma fa pena na sauni le evangelist team ne fiafi. O le siva faitanga e meso le skit e fo le neva no e tau tua openga mai nisi fa felo e sofman malo Yesu Keriso. Ma se fo ile tatu faila unga ne fiafi. Sunga fa fenga inga ya Siagigi Vaafusuaga. Sunga fa Evangelist tatu faila unga le ne fiafi. Ready lo tatu anga i melunga nei fa moli. Tu fa tasi o au, vasu tau langa pati tatu fa felo ai tatu fa se au ne fiafi. Amen. Leile tua. Taimi molama. Yo leina o le tua le tatu ye ile ne fiafi. Amen. Kulonga ai me sa fa penana Taua na e ile ne fiafi pe la fo sa ka longa sa ka unga e fi makamaka le ne fiafi. Me se fo ngalueng. Ya wa mai lava lo loto le ne fiafi ona te fia whaangolongo le upo le atua e te fia manuia. Amene, ta pena la i o le a sauni, ta pena foi le atua e pai a te o le ne fiafi, sofa Yesu. Amene, ta to au, ta wawanoa le nei, waftai.
Prayers were my dinner, and tears fill the air. I've seen the sun hide behind clouds of fear, but somehow, Lord, I knew you were near. Bills on the table, heart feeling weak, fade like a whisper, too tired to speak. But you fed my soul when the world turned away. You showed me love in the strangest way. Every time I thought I'd reach my end, your mercy came and broke through again. When I thought the storm would never subside, you reminded my heart you will provide. When I have nothing left, you're still more than enough. You lift my empty hands, you fill my cup. You make the barren bloom, you breathe where it's dry. When I have nothing left, God, you still provide. When I have nothing left, I still have you. You've been my shelter, my hope, my truth. In the silence and struggle, in the tears I've cried, you never fail me. You always provide. I've carried the weight of unanswered prayers, but even in silence, I felt you there. You've been a calm in my trembling chest, the still small voice that says be at rest. I've seen your hand when the door was closed. You open windows nobody knows. You've sent angels in human disguise. When I had nothing, you heard my cries. You did it before your. There's no mountain too tall, no valley too deep, for the God who provides watches while I sleep. You've proven yourself through the darkest night. I'll keep believing you'll make it right. I have nothing left, you're still more than enough. You lift my empty hand, you fill my cup. Oh, you make the barren bloom, you breathe where it's dry. When I have nothing left, God, you still provide. I have nothing left, and I still have you. You've been my shelter, my hope, my truth. In the silence and struggle, in the tears I've cried, you never fail me. You always provide. Ave spate viele tua leia fiaf. Hallelujah. Praise the Lord. Somebody shout hallelujah. Talo ro au pela ngona no malu le tua tono le fale le. Wow. Ta fe pela le mali wo Yesu le ma stata we ola. Where were you without the death of Jesus Christ? Tato tangata le loa. Tato tangata wa feoti.
There is no hope. Le se fa mai moe. Ai fa aftai le no filifili le ali e maliu mo tatou. On tala jus paia au tatou wanga salapea. While we were still sinners, Christ died for us. A filifili o ye fio mo ye maliu mo tatou. Benga le fiafi. Talo a pa fa aftai le tua maloloto wa fa mangaloina oe. You are forgiven. Taua me tonuina oe, you are justified. Fatawina oe, you are redeemed by the power of the blood. Talo le au limo tangata wa fa le male tua, you are reconciled with God. Talo limo tangata wa fa mamaina, you are cleansed by the power of the blood. Aves pati mo tato li faola le fiafi. E kalesia mai so tato mai mo mai penga ta failangi o mete tele na faia le toto Yesu. Redemption. Rono winga u fatawina I tato pai back. Sa e polonga sa u polonga I le anga sala. Au le toto Yesu na fatawina mai I tato ma le polonga o le anga sala. La le semana faia le toto Yesu reconciliation. Pa mai wa fale le I tato ma le atua. Tato sa fai ma filio le atua. E mai sa tato nu wese. Remember, we are Gentiles according to the Bible. Elisa to fenga male to eletino na Israelu. Ama fora falta to fenga ono le toto Yesu ke viso. Vole se tua o taia matangata no wese. Amen. Ono le toto Yesu ke viso. Reconciliation. Forgiveness in the blood. Toto le Yesu fa mangalo ina tato. Aisa ole toto fenga to ole manu fenga to ai fa longo le mele kalesia. Mai. The blood of animals in the Old Testament, it's just a covering. Na lo fiu fiasa e ingo le tua ile ngasala. Ele fia sila le tua ile ngasala le tangata. La le ngafasi manu la me fai. E se ka fiu fi ko ile ngasala tangata. O isi me fa her ko mangu lungo mangu ngole malato. Ele ave se nga le fiu fi. O le koko Yesu ele ufufia, amen. O le toto Yesu ua ave e seinga. Was cleansed, forgiven. O le toto Yesu, tasi mena fai le toto Yesu, wa access I tato le throne of grace. O le toto le ufala talata I tato le no fali. O le makau ki o lemea. O ai maia o tato tangata nu ese. O ai maia o tangata anga sala. We are sinners saved by grace. Ayo wa tali ai tato e lumo le toto no fali o le tua. God is a holy God. Nobody can get the throne of grace. Aisa ele manga o le tua ne taulanga. Ele manga o le ko ngi me ke faya moia. Le ma fu la tali o le tua through the blood of Jesus Christ. Aisa wa sila le tua le toto lo nalo le kavai oi sau oi fa mangalo oi fa mamaina oi. Me ke kele nga faya le kokole li. Le se upula jus paia fa ngame tele fa toto Yesu propitiations. O fila ngalo malia ile tu fa longo male kalesia mai sangata fo mai. Paulo le kokonga malia ile fila ngalo le tua. Paula. Ele malia le koko le fila ngalo le tua di toto me ola po koko mangu. A le koko longa lava alo pele fa mai ua makwa malia ile lava le fila ngalo le tua. E vai me kele nga fa le koko le li. We are redeemed by the blood. Let's see me toto Yesu. Sanctify. Let's have a little sanctification. Le saints. Ua fa pa iaina pe tau pa iaina oe. O tatou ele tatou pa ia o iai. Amen. Nga pa ia lo langi le pa lo langi. O pa ia nga kai lo ngai. Amen. A le pa ia le ke manga mia. O le pa ia na mafo mai le toto le tamai mamoe. Fa mama inga oe. Fa singa. Fa mangalo ina. Ma tau pa iaina ai oe. Kukusai le o Saint Joseph. Saint John, Saint Luke, Saint Matthew. Fata failo nepa. Malo Saint kaulong ingoa. Malo Saint Hi Saint Stephen. Ioi. Now Stephen alo kau mangkuala kau peo le ngai Stephen. Amen. Le ngai pe le karkongu. Faka failo nepa. Hi Saint kaulong ingoa. Ia. La me pe faya ko me ifanga. Wa ka ma fa ya me ma lo singa oso amen pa pele tangata yo ai ya lo tangata le a o nga ma fa nga amen those are your own faults ai lo manatu nga le tua ya o me ya fa ya le ko vai le ke marge fiafi wa sa o le ka ko mai o langa ese o different walks of life o le singa se mai le ko fa kalap o le singa se mai le ko la polonga le nga sala le maluanga po le pia
O le singa sei mai le kua le whamawalunga. O le singa sei mai le kua le kifia ka paa le maluanga. O le sei mai le kua le sangata le mapoloku. E se umamenta tato iai. E nga sei mai o le kua inga amene. Aisa, e lofa le kua ia o. Because he loves you. Po le ala le nga sei mai o le to pefa yo. Sei mai o le kua le iwa fa. A lo ke fia le maluanga malpia e wa fia ngi o testimony fa ngi fale. Pia o maluanga o fale kalapu or you just name it. Polo ai ku pengsing ka vale pengsing moli. Ai sei mai le ku ngar ka miki mai le fanga amele. Inga wa fa longo le launga le upole tua. Au fola e viliamu o le polonga lang salau ke le kai ngalo upu yang o fa longo ai kalinga. Ai sa o o tangata mapolotu. A religious kind of person. Ingo i meia. Hala mea. Hala mea postalo. Hala mea falkanga. Hala mea faula inga. Hala mea kau fa pela me lagi paki. Na me langa fei. O fa bon mole o manatu nga sa ye le pe fo po mga ku fa nga sa ye pe fe lo fa yo manatu fa ka fa lo kwa oi e lo pe fe lo fa fa ya oi lo me ma polo ku ya sola e oi anga mo fa lo nga la unga le fa le kai le fa fa nga kai me le sunga le fa tonu lo FC ya sunga la apostolo ka ko fa la ngil folo o le polonga ile nga sala Lauma lo malisi ola polonga fa la fa sa inga ava malolosi fale kalapu tu ina launga ole anga sala sao ya le so falongo ole me fainga ola filpiko ko fale ye ala ke la fiko wo ke fifie meia ala ke minga ku mai lo malvala au sao ave lo wola mo yesu ponge ki sao kalia le falka ave lo wola mo fa mo la mo salmo solo ke le ko mai kangaka ala ke lo la mangi so fa fia yo wole venga ko ngalu isa mo ngalu FC das ula ku lo ma ko la aswembul mbe to lo nge fenga la mo mama e kiri fiko kuri na pasasa la lo kuri vai se email ko ka ma polo ku mala mele nga mala sala amene fa ko kuri lu mor sa kaulu ole maka ukia ngole mana ole sa chau a fa fe le ke fo mala fia filinge ba nga nge fia fi wa suma ya what a night le wa vai la kema e ka kala la kema ya le fia ka kala sa o ya oe ole mele la kala ngole fia finge pupu au kala fo le menga mai le nga pa ye ka wa ku le kalesia ai ma se fo se wa sia si mai ma se o mai mo mai ele avelo wola mo yesu ma se o tongo le kalesia fa longo mai pe fo lingo lo wa langa e alu luma sa kua era alu ka ko vinga ngai e ko fa manga ku mai le ku le kalesia la tika ye ka u le kalesia ka ko yo fa la inga fia ile kua ngalu lue mo le kua au ngai le kua you are serving in the house of God fa manga ko le tanga pa ka upela o ekalesia me sa tu pule ekalesia la tika ia lo tanga ta uma me pia ngas tanga te totasi po se ko lua po vele ekalesia le ola fa ya kurkala le angelu wa malili wa vevela wa le mevela wa le malili wa fa le ngalua ioi le malili le vevela wa fa le ngalua fa merkala le kalesia fa merkala le kalesia a ua e fa mai o kala ngale kuspo o kala ngale reply ngale kalesia o le fa yakule angelu o e fa le ngalua le malili le vela a kulo ngakong a fa mele reply le kalesia a ua e fa mai o se mau o la fa yakule angelu le ngake fa le ngalua lukwom a fa mai le hai o lo ke mau o lo ke mau me uma o ke lo manga me se me o ke lo makiva I don't need anything. I am rich. I am wealth. I fa mele kala le kuspaia. Fa mele kala le kua. Ai ke le loa. O le makua e makiva ma sai. O ngaki ka waso. Fa mele kala sa se fa ka o ke o ia o le lei. Ma ba ko male vai le se nyinyi o maka. O ngai pupula ya eksa o e ke le loa se be. O ngaki ka waso. Amene. E o nga foi mo ka ko nge fia file upole li. Asia. Ele ngata mo ele kalia le faatanga e mo le kalesia fai mo refresh lo wola ilu mo le li you need it Asia there are battles on the way attacks coming your way storms of life challenges trials temptations sinful activities o me nga mai lo wola ya so uma mai mau pe ka ko wole lang ele ko inyos fai nga sau le ka ke lang ya we are waiting for the rapture ka fa ka for ke mo le ok maybe tomorrow or tonight ai au ngai le upole ko fa longo le revelations fa longo mai o le final invitations le ale atua ai le kapungia le kuspai listen people of God from Genesis to Revelations o le invitation muli ale ku
Ma fa uma nga polo kalame le kuse falinga ma ka uma I tangata. Ai koe au mai ai le kua le invitation muli in the last chapter of Kuspaia. Revelation 22 verse 17 the Bible says, and the Spirit and the bride say, falongo le mai langa lua. Bible makaukia le mele makaukia le lofo le kua yaoi. And the Spirit, meaning the Holy Spirit and Jesus Christ, combine themselves and give us the final invitations. The final. Ai au mai vakasi a Yesu malenganga paia. Elefa mai ua feta lai mai lenganga le ai. Ai vai ngal kuspaia kela me falongo ai. Ua failo mai lenganga. Ua failo mai lenganga. Ai vai le invitation mul mai. Ua failo mai lenganga. Male fato a faiava. The bride. Come. And let him who hears say, come. And let him who first come. Whoever desires, let him take the water of life freely. Listen, church, and the people who are watching via online. Matatawa vala ulia fa pitoa le le fiafe sau te falongolongo se la unga fola le tala le ya oe. E le kapungia le kualang kuspaia. Ai koe vala au mai se vala aunga fa pitoa is a special invitation. And the last invitation, or the final invitation of the Bible, wa feta lai mai le nganga male fato ano fotane ina sawia ina faya tufoyo ie fa longo ina sawia ole fia inu ina sawia ato male manao yai ave fua le vai ole ola ele fata wina. Wale makau ki ole lofo le kua I wish o fa longo mai tangata sko kele lungo le lai ngai. Say failoya ke oi koi kiki akapungi ele kualang kuspaia. And what a loving God, what a loving Savior, what a loving Holy Spirit. Imagine pega kapungi ele kua fai kalio e malo langa alanga yalu kala kuspaia lunga komeia famel kala kuspaia ole ami ole tonu ami ole kongu pe ole anga sala makua anga sala pe a ole ami tonu makua e ami kongu pe ole paia fia o paia. Ele ngafa pelo la fa ngatolo ngamar kala le tua o ya ele ai la kapungi ele kuai koe feka lai ale ngapa ia fa atasi ma Yesu ke viso sau. Come. Halongo filaya. He gives the invitations. A very special invitation. But at a way more invitation for let more carrying Taua law occasions Taua law. O que se fabito is ava elu mo vala uri tato fa penga fo yau iso tato vala uri mo que fabito le malo o e kalesia o me itanga tamolunga. Those kind of occasions es asa invite tanga ta ordinary people ka kia la nga wala langi a o le vala au le kua ele kapungia la upu ka kia la nga mea a o le lofo le kua le kangia asa ba vai ke mo le ngafengi. O ngai me uma ai ke mai este ai lo loko aisa la mana ngole tua fo ile li salamo avelo wola aisa ala pau ngelo ke me ke fili ai era isi fili ngai ku akole tonga mau o kala uma ye fa ye tangata le ke fa le fengo la unga la sa kwa uso la foi pico le mele ke le mali liu tangata e ko sa tangata la fol kala may his soul rest in peace la va fenga fa ye filemu ai lo langa sa ola yelelele. Fa se tangata may soul rest in peace ala langa saola moia ola morki apolo fa fia la langi ele ma fa ngai ko kalo le soul rest in peace ua uma ola kemi ke olai ma kua fuli ave le upu lau ye le upu kalango le upu la unga yai fa tu ye ma le upu le tua se salmo pa fa mo lalo e okiloa ele ko ise tatalo e sao mo tangata woti wa alu le polo kalame le tua abele e ke maliula ma woti wa uma wa alu le polo kalame le tua wa fa masingo oe fa bangi fa fair e pelo iva fa pelo fitu. It is appointed for man to die once and after that the judgment of God. Ua to fia mo tangata tasiro woti ele kele oki fa lua fa ko oki fa lua inga wa oki kingo le ko kongi o ise le pa fil me muri nga al mer so fuanga ngai ngal kasialo woki ngal kemi wa vesele manga vale kua fa mai malta tspaya o nga fa masingo le o le kua ia o me sa fa le kingo le peleanga abana manga yo ngai fiafi ava
What is the invitation says? It says, come. Whakonu le lenga mese Yesu le upula. Come. Ole fia ingu, come. Who is thirsty? Come. Who is hungry? Come. Sau. Ole fia ai. Ole fia ingu. Ngale mana o yai. Wahai se ilonga ke sau yai amele. Sau e kofol maka uki ole kua pe mawal faul kanga. Ole ame umai pisa tangata se vai tato to telo tato. O langa leanga matanga ingosia lelelei. Ai anga e mawa ke visa va swingo oe. Ole mela la ya oe fiave tangata. Langa foi langa program fa penei fa tai langa kai me sel fortua. A me se foi sengo tai tai renga luenga ngol program ngelo fa ye masinga uma. Aisha langa le mission ngale kalesia. We have a vision and a mission. And also we have the great commission from Jesus Christ. Go into all the world. What we are told along Leauma. Tala yatul suafo Yesu le faula tanga. Ole karkongu e faula inga. Ole fatua tua e fa pe nga faula inga papa kisoinga. Awe le fatua tua e fa pe na fasala inga. Mulmuli atu le fa longa ye tali tonu. Tuli la tote moni lo ingoa. Tau tala ngana fo. Fa e ola to lima ilunga ma e fa malolo ina ilato. Tanga ofise me o tia ele a fa ina ilava. Amen. E makaukia. Oile avele invitations. To whom the invitation was given. Oile nga avele nga pa ia ma Yesu ke viso le invitation mulmuli the last invitation in the Bible. Famalkala Yesu, let him who hears momua o le falongo. Falongo mo le fiafingi, o le ke falongo. Amen. Le ke falongo le ka kala ku le upole ku ya oe. O le me ka uala ele nga falongo o le langonga. La ga me fainga e falongo ai ke le langonga. Sa o le ya. You can listen, but you cannot hear the word of God. Aisha, esa kalinga ya, ese le loko amele. O le kebe ke falongo ai fa ma wala lo loko. When you hear the word of God and your heart humbles before the Lord. Benga fa maltu se Jacopo. Talia male fa ma wala lo le upu o ingai ma fa ona fa ola ingai o. Only when you humble yourself. Pe falongo le upu le tua. O nga fa ko amang wi lo tangata. Fa ma yo le falongo sau. Pela ngai fiafi. Afa pe o le nga vala uria fa to e se uso. You are invited by somebody in the church, a friend, a relatives. Ai manga yo ngai vango wa maua. E ki falongo longo ai, a le va ku le friend o invitation sa Yesu ya o le kuspa ia. Ama yo le falongo, you are here. A le ki falongo longo le leia. Amu ya foi o le wa falongo amele. O le telo istanga ta e le falongo. E pungi kalinga pe falongo le upoleli. Longa lua, fai me o le fia inu. Let him move first. Come. Fia inu. Ai manga o fal kanga ba ko finger le fai eli. Le finger le vai eli mengali Yohane John 4. There was a woman in the well. Lenga feko ai ma Yesu. Ala la ko ngai mo to Jesus foi ngoro la to wai tu. Ma ele o le vai ngar ma ko kama ya ko por ma ko vai eli ngai. La mi mika kwa fa penga o martelo tangata o le lokwa ngai amen. O le mako lokwa ngai pa wala lokwa ele suya le o le mako lokwa ngai wala nga mako lokwi. Amerika la su ai ngul vai nga e ke ko fiengu. O le vai eli le menga o le vai ola le mele ka kala. Amen. O le vai eli. Fa longo merka kwa usa mai mai mai. Wa fia ngi mele lo langi nge wa ka mo fai fai. Ai le marie lo loko. How many things in the world that you have tried? You try drugs, but you cannot satisfy. Wa makamaka o makal kelo mea ele malie. Wa ingu le pia wa emalie. Wa ingu le pia wa emalie. Wa ula kule kapa wa emalie. Wa ula kule vape wa emalie. Wa makamaka kule aka faile ami fe so inga fa sainga mata imele o fasili wa emalie ele ai. Wa ki no fia matu na naulo loto ile nga sala. Aisha fa longo maya man kwala soul tangata is a living soul. Your soul is a living soul. Elema fire me mate or the family of living souls. No dead objects can satisfy the soul of a man. See, drugs, dead objects. Nightclubs, dead objects. They are all dead objects. Elema fire. Menga famele kala su ai ngule vainga e ko fiengu a le ke ole vai punga ko ngua oi ko e punga ko ile ola fa va amele e ke malia ngai ai ku sia ai malongo ile ola fa va e vai e ka kala oi lau testimony
Ilo olanga le loa malanga sala sai ai. La wa ki le kemi va vai. Ke la mo ele ko ingwa. La mo ele ko ka ai se kulo amene. La mo ele ko fia ta anga tu pulanga, fia tu na nau, fia la mo lenga. Aisha. La wa malie lo loko ya Yesu. Amene. Wa malie lo loko ya Yesu. O ia na family inga lo ngalala. O lo le lo sai wa mawa oi. Amene. Wa mawa le punga le ola. You found the fountain of living waters. Aso umai ke malia ai. Pe ia se mea pele ai ke malia ya Yesu. O ia wa mawale oli male file mu. Amen. You found peace in Jesus. You found love in Jesus. Eme uma. You find in Jesus. O ia nga sau ngol melang sa ofa mo tatou. It's a full salvation. O mangui ole nganga, mangui ole loko, mangui ole kingo. Amen. Fa ola inga le nganga, sui lo mafau, file mu lo loko, le laima lo loko. Amen. Ko mangui o me ole kingo. Amen. Vai ko me ke savali o mangui ole ngofa, mangui ole ku, mangui ole sa fa, mangui me ka ngoi olima, mangui ole fa ngau, mangui ole pisingisi. Amen. Mangui ole walu, mangui ole sau. So se me fa sanga ye mangui. Amen. O oil tangata manuia mafu maisa. Good planning. Le hai. Oh, it's all by the grace of Jesus Christ. Or kala Paulo, by the grace of God, I am. But by the grace of God, I am what I am. Hanga ilo se mea ngasau makako. Ama ngasau ma Yesu ai. Ama yo le mana oi. He who desires. Ama yo le mana oi. Vai, ia manga alo loko. Or mele manga ye mea le kua. This is why God is so wonderful, because He never forces you to drink or eat. Ele fosi ole ko ke ai pequeno le ai e ke fili ai le manga oi ai ngala la ko le pole ko kalinga ile kalinga la ai fafo au le fale ele se me pole ai fai kali oi malau filinga ele fosi ole ko ai amanga ora ino loko o le melanga ele ngai ese tangata amene menga le ngai ese ma tangata no tafa ma tangata no tuatu ese pega ko le me kau o le nau malenga la la ka nga me fa le nga e fu elo manga onga kai pe fola nga yo le nga pa ia le masenga ko kala ngoa ia la nga lo ka ko la unga nga ke nga pa ia fu le nga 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 la po kapu vai po kuri vai po sulunga titi ku sama ku se eskelu porque mga ke awe it's the same with the things of the spirit e foi lai menga yo le nga e foi menga yo fa tanga ai le mga oia ele se bele ku la fai paula me ke lo fai or ke me ke mari wai pe ke oki foi la nga o ki o ngoma Yesu e kuksa peke loku peke alu sauninga afa peke loku ai ke le kalia le falkanga fa amalu ruaku e nga le kasi alu o wala ilo la fa ale wala nga ilo se wala se loku po se fa fa po se wala nga mai Yesu I am the way. And if I am one of the ways, no, He is the only way, the only truth, the only life. No one comes to the Father except through Him. Very simple ang sawa nga yung malawala. O haur ko ke olay. O abay. O nga may oil level invitation. O kako. What is the purpose of the invitation? What is the core value of the invitation? Lamang nga may Yesu wala uriya. Ay le kapungian ko sa before the Bible was closed. Why the pride and the Holy Spirit gives the invitations? Asya nga lang nga may asya. It's a water of life. Or salvation. Ole fa ola tanga ole fa kaule sa Yesu lu fa petolu fa me ku spaya tato tu vai male oli ile vai punna ole fa ola tanga ole mi je senga ole fa ola tanga. That's simple as that. Bega nga fio ma Yesu ma liu sa kaulo e ma sho ngeva ya so vale manga ya a stanga ta fo mo ko ole fa ngai if you're a new person, a friend in the house. What a day to give your life to Jesus. Remember this week? All the millions and the billions of Christians around the world. This week is very special. Ola sa maliu fa sia ile alo le tua. Fa tau le vale langi balo langi aisa. Mo oe mahau le tangata sala. It is all because of you. It's all because of you and me. Na maliu matanga ile alo le tua. Avela le manga yor ngi yaso. E fa manatu ile aso tangata le fo mai ngai.
ele avela wola mo Yesu ai failo masau filfilinga ile asolnge fa sa we ave fu le vai fa longo man makaukia e ke fa kaua o le fa o kanga e fa kau se kupe o le fa o kanga ke mau ngia ngaluenga ye fai mo le kua ye ngaluenga ye fai fa unga farsa la sa mau fa ngaluenga e ke mau ngal fa o kanga fa longo fe kala nga Yesu fa kasi malanga pa ia e ave fu freely given freely receive ma foi ba le tua nga le receive ala me fai le ai sa unga luenga fai fa longo le marga ko usa mai mai pas fai o vala uria fa pto nga yaso o le fa o tanga mala walu lo la fa vau ele o se nga luenga nga e fai. We don't work our way to heaven, we don't earn our way towards heaven. Ele ai o nga luenga o ma te fai fa o le falsa fai se furuai fai taulanga alo fai stangata fo ai bo nga luenga le tua vale le falsa kapenga meia ku ilunga meia kaka pese seva satikan bola la luenga le fai e ma wole me ka wole tawi rewards pale elima pale le ola fa pale popula pale le pala pale le oli le me ona ma pale a ole ola fa va waia e ke le ngalue inga amele ngalo fa mo lalo salamo kalia fa la tanga na maliu Yesu mo ohe Paulo nga having fa maungia Efeso 2 foi pevalo ivas fulu tala just paia by the grace of God we have been saved fa lo inga tato de lofa tu no ele ona o ngaluenga ina ne imita setas atunu ne wala wilo ngaluenga mamlama le ina itama matua mes foi wa unga ia fa lo polo kofinga mamlama le ola ku nge tato isamo ola ku ngalu mo le tua it's all right ele fa inga ya mea o mea umanga e mawai le meka o le kawi e mawai lo pale longa lua e kawi fo ele ku ila longei a ole alu lo le fa va ele o senga luenga nga e faia ole ala nga luenga nga e faia kalia yo ele ku a rusilila a fa pe mai la kala le ku o ngole ke fi saulo le fa va ole fa temana to tongi lo le fa va e kolu milionga ki saulo le fa va e wa ku lo wale lo plan me la fa o ngala sa ku lo le me amene wale lo pe fa pela ka ko lo la nga luenga fa fela pe fa me lo le ku e kolu milionga ke mawale o le fa va longa winga enga ola wa Amerika piliong ya mas miliong yang ko ka sing usila sa tato umay ko ngol fala ngi ele mas se alu le mas es fa ka fa lo nepa e fie se me o yao va ila ma ka ki ole lo foleli amen o e longa la lo fa longa mala le kale se mai mai tato o so o e longa la lo ka wele ko miliong ele se fulu milionga lo kau ele kolu pilionga lo kau pole al ko inga kelo pilionga ele lo kau nga amele e ka ka ko ele menga aisha alo mo pe tolu ta mo fa besul valu ele tonga lo ina ta towi aulo pole ario o mea e pala a ole toto taua ole alo le tua we are not redeemed by corruptible things vai le lo kau ele kolu milionga fai kalia la langi mala ko kolu milionga alo kau ole toto tama imamo amene o fata winna tato redeemed by the blood forgiven by the blood ola ko inga sala pa me nga makau kira sa kau lo le anybody you are welcome to the cross amala unga le upula le tu stasio tatu ngaluenga I merponges sa so fai fia foula ki ka ko ngaluenga la suya imong lolong kama hala ulang amaya le ku ka ul fai faula ka kala per fai ko ole ka kala le pala kala fai ko for sale for sinners. This church is open for sinners. Awang ay sa falsa ka pungi tanga sala asa ole mele nga sawa Yesu nga fia mai tanga sala. Kau kele fia lang sala but welcome sinners. Asa ele oera ve lang sala tangata amen. Ele se kalesia ve sea fa mai le ole toto Yesu e mangalo yang sala. Alo fala tangata le falsale o fale mai le mele amen. Sau male mangua. Sau male kinga. Sau male polonga yang sala. Sau mele safai. Mele amo, mele ka wavenga, wala mfanga vese. O iolo yele mana o suafa o Yesu. Amen. Male toto tamai mamoe, male lofa fa le tua. E fusi ai manua tangata. O i.
E vai lo te whape atu le falsa amene. Whaftai le atu le nei pēringa o te whape atu. Tau tala noe le church o tangata i la mai. Ia ta tala pere whale le iau mai tangata anga sala e whaalongolongo amene. Come as they are. Sau a whape la. Sau masai sai. Kako whai whape i hau ia. Aru malepe a whape la. Nga whaalongolongo masai sai. Whaalongolongo malepe. Whaalongolongo le iloa. Ale kemi ngā mai ele wala au langa waunga. O kere i koe kea i ka ngaka. Mea ngai mga ukia sa kor vai le wi fa mamo. E lai masanga kala me koe ku se fix mo molo o langa se koe fa le lei. Mo singa koru masinga se o pongi mo se ka va ese uma me wala lo ma me ma molo o langa o koe foi lo kamba. Le ai masama ngale masangi foi lunga wa ai fa nga po mai. Ona toi ata mai le. Fai mala kala o le a o koe foi lo tama. Fasili ngalo mangi ka ulanga long kamba. Did he return with sacrifices? Nothing. Ngalo mangi kupelong kama. Ako ano kau sua mai tu pe wale lo. Le ai nothing. Ngalo loko fama wala lo. A repentant heart, broken spirit. Tu ai lunga. Ole au koe fo ilo kama. Ole au koe fo ilo kama. Malau kala fa ilo kama. Lo tama ai. Au anga koe ka wa sala ile ole langi ato mo luma. Longa lua au koe ka wa so wakali. See the make ole brokenness. Humility. Ku lunga no kama oile ai me mo mua story ngako ke lo kala ku spaia inga wailo mama wa ku lo kama. He saw his son afar and the Bible says he stood up and he ran. Afa longo mo le ponga i pe fa mo la lo mo le. If you are a new person tonight invited by somebody for se kalavo a young person for stanga matua o le pongi o la mo mai le ku ia o amen. Pe a respond lo loko in the last invitation of the Tuspaia. Pe akali lo loko melo famele kua ai le kapungi ale fai kau Tuspaia ngai lola ye ko ke kia kapungi. I wish all the chapter kua ko le chapter mo muri le lua. I wish all the chapter lua kasi po chapter le the final chapter ai ko vala au le kua sau ai fi hingu sau ave fu le vai ele fa kawinga. O mai o nge fiafi. O mai la finge mole tali o le tua. O le vanga e fa la inga ma velo wola mole li. O mai o nge fiafi. Vai me fa ngata. O tanga ta fole i sau ma loko fa mo la longo ki mo makangi le kua. Fa fo le kua ngai. Ai mariu kai ao. Pe sa fo si kia nga ngai. Vai la manga ia. A o le vanga e fa la inga. Ma fa nga e mole li. But somehow e ia ngai isu solo wolanga o le mga ambia refreshing ngai ke o peka ko la tika ia afa pelenga mai langa pa ka waku o le fa pe o le okay oh I'm okay I am used by God whatever o loku I le fa nga o le li wa ngai ke o pe o le menga la fa merka le ko wa fa me ke ma o ke le mga mise me ai ke le lo o ngai ka waso a ngai ke le lo fa long mai e ke me le ke lo kuwa e kongo le ngalu ngali ala ke alu sol muri malia I kua fa mangia ua sui lau kaukala sa e fie kal ngoi le lima e fa so ya lo le tua sa fie kal ngoi me fa nganga e al ke mingi. Is the way you talk and your conversations change? Simple as that. Ke ngo fa mai ki kuia o we sa fie kal ngoi mo fa so ile li longa lua fa I benga ki fa lo ngoi o ko fi aso le ki fala longo me fala nganga ma peolo wola fala nganga ya le worship songs ma tius fala nganga fai kauru ku spaia you love to read the Bible have devotional times o ko fai no devotions o ko fi the presence of le wai la ngale lu inga ba ki ngo fo ma fa wow o ko lo fai le as before o ko ya lo fanga le sa e mo is that first love is still there or just a lepo wanga o le ngola kusi mai lunga fa o la inga but that zeal and that passion that desire hunger for God is no longer there me nga ngai le upole ku ni fiafi ele nga to ila to fo mai arka ko e kalesia I me ange o la ke alo ila kwa fa me kale kwa I lungo le faris I lungo I fo la usunga o lo kusi ile upu I ka poti ua ave e se inga le mamalu o le tua e lele melea e ke sau seve le falo le kua ai lumo lo fa malamo lo wa ka ka va vai le tua
ua ave se inga lo mamalu ma oi. Aisha, mangko fa mfenga ko mai serve le tua malenga sala. Of course, we can serve God at the same time love sin. We can serve God at the same time no more prayer. Ole ko se kalo. No more devotion. Ole choice time mo le li. Ole ko vala au le ku pe nga masang ya ilaso. You know where the first love? E ke vala au e ke ngau e ke ngalala failu kai mo le li. Is that time is still there? O ko kupul mengal keminge. Mengal nga ka ole upul nge. O ngala fa long ole integrity lo loko. E ke ku le fia finge. Afa pe ke le faula nga ma velo wola mo lo fia finge longa lua. Ile fa ma o ngelo loko. E ke lo le fia finge le tua o sui a o priorities. Falongo male kalesia. If that small word e ka lo trika le upule ya oe. Le tua o sui a o priorities. O esel me wa avela o fa mambo. Ai ona lo feta lainga le pole nei. O le autu yo lo mo fa mo la lo ya toe. Please refresh me. Falongo me alme manga ye le fa tanga. O ngol kusianga luenga. The Bible says, repent of your sins. I may repent therefore that your sins may be blotted out, so that the times of refreshing may come from the presence of the Lord. Falongo mai. May fa mo lalom salamo ngai fa mainga sala. Inga yo o mai aso. Times of refreshing, meaning the season of your refreshing. Fesa wai o hau leai fai fe au ia leai o se lotu leai from the presence of God. Kesa we e ku mo lo ka ma me fai aku le tua a fai nga fai le wi fa mo o a fai nga fai en e yonga ia oe na tangi yo na tona manavara ia ma toi fo ilo na vala wina fa ma te tele fai na fai mo mua a fa per pol na o te mo nei wa sawa e te mana avelo wola mo Yesu talia le fala tanga. That's your only way to heaven, not works and deeds, by the grace of God through the blood of Jesus. Saul pone avelo wola mo Yesu. It doesn't matter whether you are lost in the darkness of sin, whether your life is messed up. Falongo my young people, it doesn't matter. Saul mo le fa mo lalo po tanga tamatua. Saul pone, what a day, what a night of salvation. Lona lua, wai faulainga, you're a son of God, a daughter of the King, but there are things in your life. Ele ko espaka le menga sa imo mua. Salponge, falongo mai, e pau ala me ko fo i mai me umaya. O ko fo i ka fu sa ka. Simple as that. E ko fo i menga amaka mai me umalo langa. Ko falongo mele kalesia. Ele amaka mai se sia mea, ele amaka mai sa worship, ele amaka mai se sia fa kua mai ko langa nga amaka me umolo langa ma nga faye le kua amaka mai sa kaulo o nga fa nga wai me uma o nga foi e ko sa will refreshing ina ua e fa mo lalo. Let's all stand. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Mo inyo fonga, just close your eyes wherever you are. Lungo lay stage sa mas photo no lay fale wherever you standing. Tangata fo mai mo mai pengata fai langi po Samoa, po New Zealand, po Australia. Talalo loto ileli. Le wavato ele tua le fia falongo mai or eselmana yele upulpone. The final invitation before the book of God or the Bible was closed. Toi titia tapuni ele atua tu spaia. E toi tu ale nganga paia fa atasi ma Yesu Kristo. Ma vala au ma ia oe. The final invitation, the last invitation ever in the Bible is when the Holy Spirit combined with Jesus Christ given the invitation, come. Come. Anyone thirst, anyone hungry, come. Take the living water is free. Thank you, Jesus. La usu la urpes. Leva no la tu na tu falongo mai. Lua vala. And I'm very serious tonight on all melo mai le tu. Ye fa maoni lo loto falongo mai tu elo mantu tala ta vita na fai.
This man, the Bible says, the man after the heart of God, he always say, "Le tua, it's a sila le fama le loto." The integrity of heart. Lalo bingo le mea, le mea kau le toto surrender, no reserve areas. Tatala umai le tua mai fa pe atu le tua, sila mai. No more prayer, no more Bible, no more hunger, no more thirsty. Wasui lau tau tala, wasui au priority. Aya leipo. Se utoi fo yatu yati oi. Ai mana tua tala tu spaia. One day in the courts of God is better than thousands. O le aso e tasi, e falo le tua po le falo yo, e sili atu lo le afe o tausanga. Te fiu e faatali, e le afio mai le tua ya oi. Ai mawhaina tupu ya oi le refreshing le fiafi. Pe ai suma i maloloto fa maoni. A fai te mana o mia le falo tanga, oi le tangata mua mua, le tangata uvala ulia. Maybe you are a friend in the house, invited by somebody that loves you so much. Come and give your life to Jesus while you have the opportunity. This is the final invitation in the Bible for those who are lost in the darkness of sin. But this is the altar call for you to give your life. Don't be ashamed of the people, because Jesus wasn't ashamed of you on the cross of Calvary. Thank you, Father. Sumai sairi me so vanoi lumanei le wa vatu le valau ya toe sumai loa au te pole tangata. Don't be ashamed of the people. Hallelujah. Afaya te matamuli fai tangata le valau rio e te lua mai fai sister brother, can we go to the front please? I want to go there. I want to answer the invitation, the call from heaven, the call from the cross of Jesus. Come as you are. It's a sour fapela. It's a sour fapela. Despite of what is happening in your life, come as you are. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come. He is calling your name. He is calling your name. That's the truth. God is calling your name. Son, come. The feet of the cross. He loves you. He cares about you. Hallelujah. Even people run away from you. People speak negatively about you, but God never leave you nor forsake you. Amen. Hallelujah. Sawa fapela. Tulo roto. Famawalalo repent of every sin. Tam sawa ile tuwa mena tukuya. Atula, Sioliba, Pato Ese, Tanielu Tama, Vaaia to your daddy. No matter what happened, He is still loving you. Oh shit, take it. No, I will never. He loves you. That's why He died on the cross. He loves your soul. Come on, people of God. Look at their hearts. For hello, somebody. Hello, family. His love never changes. He never leaves you. He never runs away from you. Despite of us running away from God, despite of us running away from His presence, He never walk away from you. No.
telangona le mamalu ole ali tono le fale le. You can sense in the atmosphere. You can sense that the Spirit of the Lord is running to and fro. Ya ilolo fa fia ile nganga yovo le mene. E telangona le mena te tu ile lo fo le ya oe. Bele le fiafi tu atu lo loto ile ne fiafi. Wala au momua. Baba fonga le fiafi ne. The bride, Jesus Christ, His name, and the Holy Spirit. The final invitation was given in the Bible. What a loving Savior. What a loving Father. What a loving Holy Spirit. Before the book was closed, they gave the final invitation. If anyone thirsty, if there's anyone hungry, anyone desire, let him come and receive the fountain of living water. It's freely given. If you are here for the first time and you want to give your life to Jesus for the first time as a young person, maybe you are an adult, a youth in the house, you want to give your life to Jesus for the first time. Don't be ashamed of the people. He wasn't ashamed on the cross for you. He died on the cross. He wasn't ashamed because He loves your soul. And if you are here for the first time, you want to give your life to Him, can you raise up your right hand, please? Don't be ashamed. Lift up your right hand if you are here for the first time. You want to give your life to Jesus. Lift it up, lift it up, lift it up. Anybody? Okay. Can you come to the front, please? This is our family. And you are super special tonight. Anybody else? What a day of salvation. What a day of salvation. After He will never force you. You come as you are. Sinners are welcome in this house. We are not going to change you. God will change you. Jesus will touch you, and the Holy Spirit will transform your life. This is the prayer of salvation. Okay. Can you all understand in Samoa? Okay, yeah. This is a prayer of salvation. Help them, please. Pray together with them. The Bible says in the book of Romans 10 verse 9, we believe with our heart and confess with your own mouth, and we shall be saved. Amen. Remember the thief on the cross? No work. He never worked his way for God. Never tithe, never give offering, never love the people, never love the poor. He never give to the poor. He never serve in the ministry. He never sing in the choir. He never become a deacon in the church. He never go to church. The thief of the cross, nothing. He did nothing. He robbed from the people. But on that cross, he repent. See? Amen. That's your doorway to heaven. Amen. Just repent of all the sins. Acknowledge that you are a sinner. I am a sinner. And you need a Savior. That's why He died on the cross, because He loves you. And no matter what is happening, I don't know where you are right now. I don't know what is happening in your life. God knows you. I don't know you. I'm not a church. It is also family. All over to all the family. I love for you. I asunle. Paulne. Ole asui ayo. Male tangata ese. What a privilege. Amen. What an honor tonight to be called a son and a daughter of the King. Father,
ia leo tele tu lo loto ia fa tai mai leo tele pese so mai le tua lo tama wa o sau le pole nei wa le mafaina o lafi ele mafaina o sola wa esi la fia lo loto au tele tau tala ia te oe wa esi la fia au ma mea uma ia o te faia ua o fato ese ua o fa mawalalo anga sala uma na o faia ole pole nei ua o le mai tangata ua o sawi o luma ua o fato ese fa mangalo au ianga sala uma na o faia ua o talitonu o lo toto Yesu o te mahangalo ai fa mangalo ya te au fa mama ya te au e ala i lo toto ua o fatu atua tatala atu lo loto o le pole nei a fio mai o Yesu a vea o e mali ma faaola i lo uolanga wa o talia lau faola tanga fa fetai le pole nei o oe o lo wali o oe o lo watua o a o lo watali ma lo wafine fa fetai lau faola tanga ua o tautino ua o faola ina vi ia lo suafa vi ia o Yesu ave se pace vi ia o ia le fiaf hallelujah hallelujah le atua sila mai loto lau fanau le God look at their hearts niso la toi malingi aloi mata cheers our language only God understand au le tangi le tangata ina ua pai ai oe o lau pai e sui ai o lau pai e salamo ai o lau pai na felua inai o lau pai na fama walalo ai o la le tu le vala au matangi ya te o le tu alofa o le tu fama oni ai sea na e faia ya i mato uma le wa e faia i lau fanau le tu le pole le mato fa pe tu ia vi ia lau fio o le pole le moli maula tu spaia e sile le oli o angelu e afa le langi i le nganga e totas e Leauma salamo yo luma le aso le mato fa pe tu ia vi ia oe o le vala au fa pitoa le tua fa manuia ina uso nei mato fa fene. Father, I pray that you will bless him. Open the floodgates of heaven and bless him. Use him, Father, today. Your word is fulfilled. You have a divine purpose and a divine plan for each and every one of them. I pray that you will use them. It's a new day, a new beginning, a new chapter, a new stepping stone. Every work of the enemy against their lives, every attack of the enemy against their families, against their soul and against their heart, I reverse, I nullify, I destroy every attack of the enemy, and I pronounce favor, blessings, abundance. Heal them, Lord. Protect them and use them for your purpose and for your glory. Family la to ainga, family for ye kalesio nga luai, e meso la to filfilinga le lumanai. For ile vi inga ya ole leipo, to ave spati mo ia le fiaf. Thank you, Jesus. Thank you, Father. See Lima. No, no, no. Sing it again. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Sauni lo loto. No, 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 no. I will never go back anymore. No, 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 no. I will never go back anymore.
lima. Si lungo lima la fa fonga le nganga pa ia manai la ngona lo leo. Tu lo loto ya tai fa tai ma talo lea. All the sons and the daughters in the house. La fa fonga mai lo tama. He loves you no matter what happened. Po amena tu pilo savalinga le we fa longo le pornei e mana to refresh ma to mai restoration and mai refreshing le tu e lunga ya toi. Si lungo lima fa tai ma talo lea. Tu ye lo loto fa mole. God is not a respecter of person. Le fai longa tangata le tua. Ai Paulo le mesi sila le tua. O le tangata le meta le loto nuti momoia. Ma le tua le tala isa no no fai upetasi lua fa me tala le tua. O le langi lo no fali. La lo langi le metua yo vai. Po ao. O fese fale to te fai mo ao. Fa me le tala le tua na fai ya me uma e ulima. A o le nei le tangata o te fia vai ai. O leo fa mo lalo ma le loto tinga po le loto nuti momoia. Ma leo nga tete ilana upu. Wa mai lo loto le fia fsi o lima fa tai mai le tele tu lo loto lo talo le la fai fatas le atua lo tama wa esi le fia lo loto wa o tu o luma wa o saule sa taulo o le toto Yesu o te manga lo ai o lo watali ma lo afine o esi le fia me uma o lau savalinga ua o fato ese fa mangalo au I taimi wa o le tatalo ai I taimi wa o le to sa ili ai fa mangalo au I lo le to faitawina o lau tuspaia I lo le tatalo ua o le to vivi ua sui lau tautala ua sui me wa fa mua ua esi la fia lo o langa o anga sala uma wa o faia o vai nga uma wa o faia o me uma wa o faia ua tinga ai o anga pa ia o le pole nei ona o lau fetalainga ua o sawi o luma ua o fato ese fa mangalo au fa mamaya te au I me uma wa o faia ele tu samalo filangalo o lo toto Yesu o te mangalo ai wa o vala au le fiafil nei anganga pa ia a fia maia to e fa mamure la mepa to e fa ola la mepa to e fa tafel suau to e fa faulo loto to e fa faulo walofa ia te oe lo wali nga lue mai oe fa fau mai ia te au ina ia o tulai e toi fa tino lo vala wina o te savali moe o te mamoe moe ina ia o wala moe ma o ngā moe fa vatai anga pa ia vi ia lo suafa Yesu si le lunga o lima si lunga o lima si lunga o lima. Thank you Jesus. Apa mai fau mai samo mai Yesu ai pai vai o te tangi ai amen o lau fau mai o te lift up your hands to him. Oh, yes, yes, Father, in the name of Jesus, lift up your hands, lift up your hands, refresh your people, refresh them, refresh them, touch them, bound, change, transform. Let to a bayana paifo, fatubu. One more time. Yes. Yes. Feel the blood. Bless them. Bless them. Shabata karama mama mabasa. Bless them. Feel them. Reach out to him. Reach out to him. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Bless them. Bless them. Bless them, bless them. Amen.
Feel the Holy Spirit. Refreshing. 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 You don't need a hand of a man. The hand of God is touching you and blessing you. Come on. Thank you, Lord. Saudi Arabia. Jesus. Oh, Father, we thank you, Lord. Thank you for your word. We thank you, Lord, for your servant. Thank you, Father God, for tell it to my Lord. Mama, don't you see Tio Swap Manu Lord? But don't you want to be here to oil to her? I want to take my toe. To my Yala will feel. Mama, to start of every tomb over. Yayo Vablianga Yatia, make sure for the tour. Found answer for the tour more I will feel. From a real tour at Taua. While I made a day of your feet of my family. Hallelujah, Jesus. See your Lima. See your Lima. Hallelujah, Jesus. See your Lima. Pati aso au le tua.
Whaapetai tele lava lo mātou tamā. Whaapetai lo papai mai o mātou loto i lea viafi. Whaapetai au whamurianga le atua mō rau e kalesia. Ai mai se le atua i lātou uma. Ua mawhai o na mātou tāpua i vātasi le lea viafi. Whaapetai whapitoa le atua o no anganga. Hoi lātou le atua o tatala o lātou whalongo. Tatala o lātou loto i le lea viafi. Ma whaafio ea vea mari ma whaola i o lātou soifua. Ma whaafetai tele whaafetai mora o wauna. Na ala mai ai le atua lau whirangalo mo i mātou. Mātou tatalo le atua. Le li ia i atau masua lau whaunga mana. I lau o wauna. Le whai evangelia me son whale tua. O whea lava le atua e whe maranga iai. A wale tala ina o lau whirangalo i le tala le lei. E whaamanuia i ate i la ua tama. Hamanuia i mātou uma te do tasi le lei a viaf. E mai se le atua i lātou uma lava e fau mai. Tama ia o. Ma le tali tonu i loua lofa i ate i mātou uma tama. Anga le leile atua i tapua ingo mātou varanganga. I iai lau whaamurianga lo la soifua. Tama whaamanuia i lewa yaso mga nuenga la whenga iai. I hi ume uma arvi inga e fo i laua fio tama. E whaavavau lava. Alalanga le whanau ale tua. Amene ma amene.